diri dapita oh. Pasong Pasko na. May restaurant. Sa ilang Christmas tree. Kanay sa mga flowers nga red oh. Is it about to go down there? Kanay sa mga flower. Kanay. Na may nagtuhik-tuhik. Sorry. I forgot to bring the mic. It's the restaurant there. Hey, look how deep that is. Dito tumambay guys. So, free lang tumambay dito. Ano yung mga flowers nila oh.